Aslok bo ano si siniliya. Aswk makeup kaham khe naithok khe bwrwi wngmale siniteliya phuru mobile malik no. Mobile lock ma swlainai mo. Aswk makeup kaham khe sajagwi phaimale. Oma, mana khe ta makeup mukup khaya. Plaster ridi, dak sijak ya jat khaye, sila rok manglak sine. Tebo maya, ang tinanai ang. Ba ang sinanai. Ang mannai le ang si. Mwtai khulum phuru asibad mai ang nai. Ang hai khe naithok khe sajwkna ba. ऐसे तो नहीं होता है। Bai ni saimano ang mwkhang plaster ya hwnwi rwkha hwnkhe. Madri dikse phano pai ang nai. Tam buti next level attitude rok obo. Bi bahanok po. No, amtwrwi nukha khe ang horo siti merang tongo no.